Halo sahabat, selamat datang di Jawara 5. YouTube saat ini merupakan tempat di mana semua orang mencari informasi, berkarya, bahkan hingga bekerja. Di Indonesia, sudah banyak channel yang telah mencapai channel top di atas kepopulerannya. Namun di balik kepopuleran channel-channel tersebut, sosok di balik pengisi suaranya banyak yang dirahasiakan. Selain ingin terjaga keprivasiannya, ada juga yang tak ingin disorot oleh media. Nah, kali ini Jawara 5 akan membahas 5 sosok pengisi suara channel top YouTube Indonesia. Channel Mark. Channel Mark merupakan singkatan dari pemilik channel ini, yaitu Mukhlis Aminku. Channel ini bergabung di YouTube mulai 21 Juli 2015 dan sampai saat ini sudah mencapai 1 juta subscriber. Channel ini merupakan channel kompilasi informatif disertai panyolan-panyolan yang bikin penontonnya tersenyum. Atas permintaan para subscribernya, setelah melampaui 1 juta subscriber, akhirnya Mark menampakkan diri pada 1 Januari 2019 kemarin. Berikut sosok asli pengisi suara channel Mark. Ternyata sosok pengisi suaranya masih anak muda ya. Sebelum kita lanjut, jangan lupa like, subscribe, serta komennya ya untuk mendukung channel ini agar semangat berkarya dan memberi manfaat pada semua. Kembali lagi ke pembahasan. Channel Epic Vice. Channel Epic Vice merupakan channel yang menyajikan konten, video viral, dan berita terbaru. Channel ini mulai bergabung di YouTube sejak 21 Juli 2017. Sampai saat ini sudah mencapai 1 juta subscriber dan 278 juta viewer. Sosok pengisi suara channel ini awalnya adalah laki-laki, kemudian berubah menjadi wanita. Sosok wanita yang mengisi suara channel ini bisa kamu lihat di fitur channel ini, yaitu channel Venus ID. Nah, inilah sosok wanita pengisi suara channel Epic Vice. Channel Jalan Tikus. Halo geng, Happy New Year. Iya, ini masih aku kok Mbak JT. Channel Jalan Tikus bergabung di YouTube mulai 26 Maret 2014 dan sampai saat ini sudah mencapai 2,8 juta subscriber. Channel ini merupakan pengembangan dari situs web Jalan Tikus yang sudah bertahun-tahun melanglang buana di industri online. Walaupun pada awalnya pengisi suara channel ini yaitu Mbak JT dirahasiakan, namun pada akhirnya atas janji bila memenuhi 1 juta subscriber akan open face pun dipenuhi. Berikut wajah asli di balik pengisi suara Jalan Tikus. Channel The Shiny Peanut. Guys, pernah nonton film Beboho yang berjudul Shaolin Popeye? Channel The Shiny Peanut mulai bergabung di YouTube 26 Oktober 2016. Sampai saat ini channel The Shiny Peanut sudah mencapai 4,7 juta subscriber dan 855 juta viewer. Channel ini membahas daftar video kompilasi dari jagat internet dunia. Sosok di balik suara centil channel ini sampai sekarang masih dirahasiakan.
Namun bila kita mengulik di laman official Instagramnya, pasti kalian dapat menerka pengisi suaranya. Berikut ini sosok di balik pengisi suaranya. Dengan hanya memposting foto di depan laptop, bisa disimpulkan inilah sosok pengisi suara channel ini. Channel calon sarjana. Hai semuanya, balik lagi sama calon sarjana. Siapa yang setuju nih sama pepatah? Channel calon sarjana merupakan channel kompilasi top 10 dari Indonesia. Channel ini bergabung mulai 19 Januari 2016 dan sampai saat ini telah mencapai 1,3 miliar viewer serta 6,9 juta subscriber. Sosok di balik pengisi suara channel ini memang masih dirahasiakan. Namun berbagai ulasan video di YouTube telah memaparkan sosok aslinya. Berikut beberapa video yang menunjukkan sosok asli calon sarjana. Di video pertama dalam unggahan channel Ndratu, ditunjukkan 3 sosok orang pemilik channel ini, yang salah satunya berbaju hitam merupakan pengisi suaranya. Di video kedua dari channel Dance Art yang berjudul vlog pertama calon sarjana. Di video ini juga memunculkan 3 sosok yang sama. Yang satu melakukan perekaman video, yang 2 sedang tiduran. Sosok berbadan gembul inilah pengisi suara channel calon sarjana. Nah, itu tadi pembahasan 5 sosok pengisi suara channel top YouTube Indonesia. Dari kelima channel tadi, mana channel favorit kalian? Silahkan kasih komentar di bawah video ini. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video kami selanjutnya.